Phere nangne nanglitum ta, video upload nangli ning kehang aling de upload tame, Hindi film along pole upload tame, monetize abang nanglitum aphan nang-approve, neli ta lason athak lo, penang an monit atum kamatha do, Hindi mate la neli keselam ason, funny video la Hindi along film along po endun po funny dubbing po yak, lason amonit atum do penang, la thera atum kamatha kopilo, monetize ahut mo approve de nang ma pu kamatha do. Lasi neli thanpo, lake matha nangne, mane approve ji. Laba Hindi pole nanglitum upload pusitame approve ji la neli ta lason athak le nangpaklangpo, la theklonglo ke dei, lahai ke Hindi post aide lo, Hindi film along post aide lo. Atame neli channel along abang ke thanglam ave, approve pre akam dei, 1 ghonta isi angbong si dei, nang-approve det. Ini ke 1 month aning pupu mate dei. Atame kali neliphan abang ke ghonta isi angbong si nang-approve det. To tangte hala kachini mate hala neli ason athak voice dubbing bom, la Hindi film along apot upload po lason atum aphan abang, neli than pachini kangtung lake, matha nangne nanglitum channel sitame approve copyright claim le do pusitame, langdam pulote, Karbi Anglong YouTuber mate Karbi channel do-an pen ke la neli channel abang copyright claim do nai lo ma pusi neli chematha dam, athe abang, athe mane, neli ke hala Hindi film along polok si endun mate dei, lasi copyright claim dopik neli channel along ke langdam pulote. Atame lapu-an kedo pen ta neli channel abang monetize nang-approve, mane jongsi nanglitum mo monetize ahut abang approve thekthedet nang reject klemdet pulote mo neli nangcherapdun la neli kosonsi monetize pa-approve det ma, 1 ghonta angbong dei. La kosonsi pa-approve det mo nanglitum ta nang-arju tame neli tame, next video mate, mo laso video la monetize kapa-approve ning a-video selam nangji pulote mo neli selampo koson pensi neli pa-approve det ma. To tangte hala kachinine atum an tame chinipo pusi ning thelo hala, adhak atum kamatha do-i la video Hindi video upload dun. Hindi film along video upload dun pen monetize ahut abang problem dokok-i ma. Lason kamatha atum do penang an ke. Lasi la neli thanlo, la neli channel along lang puthot langthu tame. Lahai ke nanglitum ta chinilo neli voice dubbing lo ke lahai ke Hindi along, Hindi film along post aide, lasi thangthe matha nangne approve ji, lake nanglitum ning theno, la approve ji, la neliphan ta asonlo, thangthe lahai abang ke. To tangte nanglitum ta chini-etpo pusi ning thelo, lason thakthak video, nanglitum kachini an ason ta neli video selam pen nangpachini-etpo, lasi neli channel abang subscribe ik detnon, lapen video abang share, nang share pidun bomnon, ansose pu che support seroi na, nanglitum ta neliphan support na, neli ta nanglitum aphan nang support po. Nanglitum ko-an ma kanghon nangchepaklang neli ta, neli ning arlo kethek ason, kachini ason an nanglitum aphan nang che-share pon bompo lapulo. Lasi paphrang dun rapen nang kadokave Karbi arat do-an, Karbi YouTuber do-an, lasi hala kachini atum pusitame non neli thanlo, Hindi film along pole voice dubbing sitame monetize abang approve pulo mate dei. Approve, bisas de pute approve ta lang, la monetize la $8 dei. $8 pulote lake monetize tanglo. Monetize tang channel lo. Mane lake. Lapen nanglitum chini, hala video ke-play ahut neli video along advertise kecheng ahut advertise langdet pulote lake monetize tang a-channel lo, lake abang ke. Hala lapen vangvedet pusitame hala yellow color hedi hala kungkung do do mati dei, yellow color hichet titi hala so ta do thai ason do yellow color pen. Lapulote chini melo nanglitum monetize tang a-channel lo pu chini melo. Neli channel det le majok channel han pusitame lason lo pulote, lake monetize tang laso channel monetize elo pu chini melo. To tangte pader dupin pen neli channel abang subscribe ik detnon. Lapen neli video kelang Karbi arat do-an aphan ta dumi thangme.